Als hij in Nederland is, dus we waren heel blij dat hij vanavond vrij was. De laatste artiest is toch een beetje jeugdsentiment. In 1970 mocht ik voor het eerst naar een popconcert. Dat was in het Olympisch Stadion in Amsterdam. Dat was een openluchtconcert. En dat was in die tijd iets ongekends. Ik herinner me nog precies hoe het was. Tienduizenden mensen op de tribunes en het regende. Dat verhinderde de ster om wie het ging, José Feliciano, niet om een glorieuze entree te maken. Where the sun has never shone, like a door that keeps revolving in a half-forgotten dream, like the ripples from a pebble someone tosses in a stream, like a clock whose hands are sweeping past the minutes of its face, and the world is like an apple whirling silently in space, like the circles that you find the windmills of your mind. We zijn 20 jaar verder en nog steeds is hij een wereldster, José Feliciano. Welkom, José. Hij is blind geboren, maar ik herinner me dat hij in die tijd het land herkende aan de geur. I remember that at that time you recognized countries by their smell. How did our country smell? Well, this country of course has a smell to Heineken. Ja, als ik het niet vertaal, is er geen boete aan vast. I cannot translate this. But does it smell different than 20 years ago? Well, I think maybe a little bit. There's more pollution. Yeah. Klein beetje meer luchtvervuiling, Rocky, toen hij hier in ons land terecht kwam. Where's your dog? Because you always traveled with Trudy. Hij had altijd de hond Trudy bij zich. Well, Trudy is no longer with us. And of course, she's gone. And of course, you know, a dead dog is no good to travel with, you know. But no... I don't use a guide dog anymore. I find that it's hard for the animal, especially the change in climate. Plus, the laws in different countries for dogs are so different that it's much better for me to just travel by myself. Hij zegt, het kan tegenwoordig zonder hond. Bovendien, hij is dood. Dus wat heb je aan reizen met een dode hond? En de wetten in de verschillende landen waren ook zo verschillend dat het moeilijk was. You're well known as the champion of the sick joke. Hij is bekend om zijn cynische grap. Is that still true? How about Christine Keeler, for example? Well, poor Christine Keeler. She couldn't say no, you know. And the reason she couldn't say no is because of those 400 pounds that John Perfumo used to pay her, you know. I mean, hey, you know. Ja, die Keeler kon moeilijk nee zeggen, zei hij, vanwege die 400 pond die Profumo altijd betaalde. Not only that, but the reason, you know, when they asked her why she wrote the book, I know why she wrote the book, money. I'm afraid you're right. Ze schreef het boek voor het geld. You once said my biggest problem is not that I was that I'm blind. Hij heeft altijd gezegd het grootste probleem is niet dat ik blind was. What is your biggest problem then? I think the biggest problem a blind person has really is society, because the sighted society is always telling us what we can't do, instead of telling us what we can do. Mensen zeggen altijd wat we niet kunnen en zeggen nooit wat we wel kunnen. Mensen zijn dus eigenlijk in onze omgeving eerder een belemmering. Well, I once heard that you do perfect impersonations of famous people like Frank Sinatra. And do you have some new ones? Hij kan fantastisch imiteren. Well, I do have, for example, you remember that before Latin music became popular, there was an American singer by the name of Nat King Cole who recorded in Spanish. And Nat King Cole used to sing like this. He'd sing, Cuando se quiere de vera. Well, the same record company decided that Julio Iglesias should record in English, which to me is like Nat King Cole singing in Spanish. Iglesias is net alsof Nat King Cole in Spaans zingt, ja? Yeah? Yeah. So this is the way Julio sings in English. Julio Iglesias in het Engels, yes. To all the girls I've loved before. And let me say, I've loved a few. I took them to my room. They kept me from the gloom. The girls I've loved before. Well, José, what are you going to sing for us tonight? Well, tonight I'm singing a song that I wrote. It's my newest production, and I'm very thrilled about it. I'm happy to be back with my fans in English now.
And this is a song that I wrote, and it's called I'm Never Gonna Change. I have to announce it again for you. Hier is hij nog één keer, 20 jaar later, met I'm Never Gonna Change. Nog altijd een wereldster. The one and only José Feliciano. Change my mind.